Mwana wa Mungu, Mwokozi watu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachiwiri pa 28 December chaka cha 2021. Tangotsala ndi masiku atatu kuti tikwangule chaka cha 2021. Tapindula chani? Tikupindula chani ndi moyo wa Christmas, ndi moyo wa Mulungu okhala munthu. Lero tikuchita chaka cha Tiana tosaipa konse, the Holy Innocents. Ambuye Yesu dzulo atatipatsa chitsanzo cha Yohane mpostoli mmene tingakhalire moyo wonena kuti iye anakhala munthu. Lero sakutipatsa chitsanzo china mmene tingaukhalire moyo wonena kuti iye anakhala munthu pasi pano. Tintsate bwanji? Nde Tiana tosaipa konse tikutipatsa chitsanzo chabwino mchikhulupiriro chathu, chitsanzo chabwino chotsatira Ambuye Yesu. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane, mutu wa 1 ndime ya 5 kukamaliza mpaka mutu wa 2 ndime ya 2. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera, mutu wa 2 ndime ya 13 kulekeza 18. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a mkalata yoyamba ya Yohane oyera. 1 Yohane mutu 1 ndime 5 kulekeza 10. Ndikuyambiranso mutu 2 ndime 1 mpaka 2. Abale, uthenga umene tidamva kwa iye ndipo timaulalika kwa inu ndi wakuti Mulungu ndiye kuwala, ndipo mwa iye mulibe mdima konse. Tikanena kuti timayanjana naye, pamene tikuyendabe mu mdima, tikunama ndipo zochita zathu zosagwirizana ndi zoona. Koma tikamayenda mkuwala monga iye ali mkuwala, pamenepo tikuyanjana tonsefe. Ndipo magazi a Yesu mwana wake amatitsuka ndi kutichotsera tchimo lililonse. Tikanena kuti tilibe tchimo, tikudzinyenga ndipo mwa ife mulibe choona. Koma tikamavomera kuti ndife ochimwa, Mulungu amene ali okhulupirira ndi olungama adzatikhululukira machimo athu, adzatiyeretsa ndi kutichotsera kusalungama kwathu konse. Tikanena kuti sidachimwe, tikumuyesa wonama Mulungu, ndipo mawu ake sali mwa ife. Inu ana anga, ndikulemberani zimenezi kuti musamachimwa. Komabe mwina akachimwa, tili nayo Nkhoswe yotinenera kwa Atate, ndiye Yesu Khristu amene ali olungama. Iyeyo ndiye nsembe yopepesera machimo athu, ndipo osati anthu okha, komanso anthu a pa dziko lonse lapansi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 2 ndime ya 13 kulekeza 18. Atapita akatswiri anyenyezi aja, mngelo wa Ambuye adaonekera kwa Yosefe m'maloto. Adamuwuza kuti, nyamuka, tenga mwanayu ndi mayi wake uthawire ku Igupto. Ukakhale kumeneko mpaka ndikakuwuze, popeza kuti Herode akufunafuna mwanayo kuti amuphe. Apo Yosefe adadzuka usiku omwewo nkutenga mwanayo ndi mayi wake nkupita ku Igupto. Adakakhala kumeneko mpaka Herode atamwalira, kuti zipherezere zimene Ambuye adayankhulitsa mneneri kuti, ndidayitana mwana wanga kuti atuluke ku Igupto. Herode atazindikira kuti akatswiri anyenyezi aja adampusitsa, adatuma anthu ku Betelehemu ndi midzi yonse yozungulira kuti akaphe ana amuna onse a zaka ziwiri kapena kucheperapo. Zaka zimenezi adawerengera potsata mmene adamvera kwa akatswiri aja anyenyezi nthawi imene iwo adayionera nyenyeziyo. Pamenepo zidachitikadi zimene mneneri Yeremiya adanena kuti, mawu akumveka ku Rama, kulira ndi kubuma kwambiri.
Rakelo akulira ana ake, akukana kumtonthoza chifukwa ana ake asowa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, nzodabwitsa kwambiri tsiku la lero kuti tikuwerenga nkhani yomvetsa chisoni, kuphedwa kwa ana amuna a zaka zosapitira ziwiri, ana onse adera limenelo, kuphedwa ndi mfumu Herode. Ndipo tikumva pogwiritsa ntchito mawu aja pa Yeremiya 31 ndi 15 kuti Rakelo akukana kutonthozedwa, ana ake onse aphedwa, akulira kurama. Ndiye kumapeto kwa zonse tikunena kuti mthenga wa Ambuye. Kuphedwa kwa anthu ukhale mthenga wabwino. Inde nchifukwa chake tsiku la lero m'malo mochitchula kuti the day of sorrows tikunena kuti is the feast of the holy innocent. Ndi chifukwa chani tikukamba kunena kuti lero ndi tsiku la chikondwerero chati ana tosaipa konse? Poyambirira chifukwa chonena kuti akutipatsa chitsanzo cha mmene tingatumikire Yesu Khristu. The highest value for a Christian life is to die for Christ. Chachikulu mmoyo wa Mkhristu wina aliyense ndi kufera Yesu Khristu. Timamfera Yesu Khristu poonetsa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Anawa anapereka moyo wawo ngati nsembe. Chifukwa chonena kuti Yesu Khristu adatifera ifeyo timeneranso kuti tizimfera iyeyo. Sikunena kuti ifo chonena kuti ife tafa iyeyo ndi pamene akhale Mulungu. Hayi, tikumbukire pemphero lathu lija la Ukaristiya kuti ngakhale maparamando athu saonjezera kanthu pa ukulu wanu, komabe amatipatsa chaulere chotipulumutsa. Choncho ana amenewo anapereka moyo wawo wonse kumfera Yesu Khristu. Ifenso lero tili ndi zichitochito zosiyanasiyana zimene tingafere Yesu Khristu ndi mpingo wake. Chuma chathu tingafere nacho Yesu Khristu, mphamvu zathu tingafere nazo Yesu Khristu, utumiki wathu tingafere nawo Yesu Khristu, age yathu, zaka zimene tili nazo. It doesn't matter whether you are 2 years, 5 years, 10 years, 30 years, 50 years, 70 years. Paliponse it's all enough to serve the Lord. So izi ndi zitsanzo zathu za chikhulupiriro chathu, ndi zitsanzo zamene tingatsatire Ambuye Yesu wobadwa okhala pakati pathu. Chachiwiri, chaka chati ana tosaipa konse, chimene tikuchita tsiku la lero, chimene tikondwera pakatikati pa nyengo ya Christmas, chikutiphunzitsa kuti it doesn't take much to please God. Sizimasowa zinthu zambiri kuti tisangalatse Mulungu. Imagine 2 years, innocent as it were, anasangalatsa Mulungu. Sizimatengera zinthu zambiri kuti tikondweretse Mulungu. Ena we may think kuti I'm bad, ine ndinochimwa, ine ndinolephera, ine ndinofoka, ine ndimatangwanika, ine ndinotere, ine ndinowaulumali, ine ndine osauka. Ayi, sizimatengera zambiri kusangalatsa Mulungu. Pamene mwayimapo ndi pamalo abwino poti titosangalatsanapo Mulungu. Mukuphika, sangalatsani Mulungu pamene mukuphika. Mukuphika thobwa loti anthu akamwa ndi anthu achani? Anthu a Mulungu. Liphikeni moti musangalatse nalo Mulungu. Ndiwe mphunzitsi wagwira choko pamene wayimapo chithole choko mosonyeza kuti ufuna usangalatse Mulungu. Ndiwe umba njerwa, ziumbe njerwa moti ufuna usangalatse nazo Mulungu. Ndiwe khoma moti ufuna usangalatse Mulungu. Kuti makastomala akaona kuti oh yes, munthu tu wagwira ntchito ndi mtima wonse. Ndiwe drive kuti ufuna usangalatse Mulungu. It doesn't matter, you are a fisherman. Kaya ukulima galauza, kaya ukusosa, kaya ukupalira munda, palira ine such a way kuti ufuna usangalatse Mulungu. Osati mwapatsidwa ganyu kungopinda udzuja. Ayi, ndine nsembe. I should do my ministry in such a way kuti sindifuna usangalatsa anthu, ndifuna usangalatsa Mulungu. Anthu athu ndikambira zambiri, anthu athu ndisinjirira, anthu athu ndifunira zoyipa, anthu lero athu ndiuza zabwino, mawu andigalukira. But before God, I should do anything that I can to please him. So ana amenewo akutiphunzitsa chimenechi kuti sizitengera kuchuruka kwa zaka, sizitengera kuchuruka kwa ndalama. Tikumbukire nkhani ya mayi wamasiye uja, sizitengera kuchuruka kwa mphamvu zimene tili nazo. Even nkudwala kwathu tithotamikira Mulungu, tithosangalatsa Mulungu polimbitsa ena. Chachitatu chimene tiana tosaipa tonse tikutiphunzitsa mchikhulupiriro chathu nchonena kuti we should live and die for Christ. That's simplicity. Kukhala odzichepetsa, kukhala osafuna zambiri, nde kukhala moyo ndi kumfera Yesu Khristu. Ndi chani lero chimene ndikufera nacho mpingo wake? Nchiyani lero chimene ndikufera nacho atumiki anzanga? Ndi chani lero chimene ndikufera nacho Ambuye Yesu chimene iye adanditsanyulira mmoyo mwanga? Akutchulidwa the holy innocent anawa
tiana tosaipa konse, koma mkatikati mwa kusaipa kwawo muli chinthu chinanso chimene tingaphunzire champhamvu tsiku la lero. Their only demand in life was a cry for milk. Mwana wang'ono njala ikawawa, uthenga umene amapereka ndi kulirira kuti ina amami ndifuna bere, ndifuna mkaka. Ifenso our only demand in life should be a cry for justice, should be a cry for peace. Ndikangati timalira mosowa mtendere kufuna mtendere. Ndikangati timalira mosowa mtendere kufuna chilungamo. Osangoti chilungamo changa chokha, osangoti mtendere wanga wokha, koma mtendere wa anthu onse. Ndipo potsirizira tiana tosaipa konse tikutipatsanso phunziro lina lofunikira mmoyo mwathu wa tsiku ndi tsiku. Ambuye Yesu adatiuza kuti otaya moyo wake chifukwa cha ine ndi mthenga wanga adzawupeza. Anawa anataya moyo wawo cholinga chonena kuti apeze moyo osatha. There are certain parts of our lives zimene tikuyenera tizitaye ndi cholinga chonena kuti tikumane ndi mbuye wathu tipeze moyo osatha. Utokhala moyo waulesi, utokhala moyo wodzikonda, utokhala moyo wamabodza, utokhala moyo wa miseche, utokhala moyo basi wankhwidzi, utokhala moyo osafunira ena zabwino, utokhala moyo odana ndi anthu amene akudzetsa mtendere, utokhala moyo osirira mwankhwidzi muja. Ndi chani chimene titaye lero kutsatira tiana tosaipa konse kuti titumikire Ambuye Yesu. Ambuye Mulungu wathu tithandizeni tsiku la lero kuti potsatira tiana tosaipa konse tikalumikizane ndi mwana wanu mu ufumu wake pochita zimene iye akutilamula tsopano ndi nthawi zonse. Tapempha zonsezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.